Helo, noswaith dda a chroeso i podlediad Rygbi Cymru, lle mi fydden ni'n edrych ymlaen at y gêm Ffrainc sydd i ddod ar dydd Sul, ond hefyd wrth gwrs edrych yn ôl ar y gêm a'r colled mawr unwaith eto i Loegr yn yr Allianz, a hefyd edrych yn obeithiol at y dyfodol gyda Cymru dan ugain yn gwneud rhywfaint o perfformiad yn erbyn Lloegr yn Franklin's Gardens. Gadewch i ni ddechrau ac hyn yma mae dyn ni dau dyn dwl yn y cell cosp, ond gobeithio fe gewn ni mwy o effaith na rhai penwythnos diwethaf. Noswaith dda i ti, Andrew. Noswaith dda, Daf, sut wyt ti? Iawn, iawn, oce. Beth yw teimladau chi dros yn adlewyrchu ar y gêm mawr diwethaf yn erbyn Lloegr? Yn anffodus, sa'n credu bod lot o bethau positif i ddweud. Cafon ni ei drechu'n eitha cyffyrddus yn anffodus. A y peth gweitha yw meddwl pawb yn disgwyl yna. O'na rhyw rhan o fi yn meddwl cyn y gêm. Os ni'n sgorio gyntaf, falle bydd rhyw siawns o fel taro nhw yn gynnar, ond fi'n meddwl esgusodwch fi, fi'n meddwl nath y gêm jyst chwarae mas fel y pawb yn disgwyl a pawb oedd yn pryderu mynd i ddigwydd. Be o'ch chi'n meddwl am y gêm? Fi'n credu chymod yn lot o WhatsApp groups nes i roi rhyw fath o sgôr, a fi'n credu nes i dweud rhywbeth fel 46 i 18 neu rhywbeth, yn obeithiol rhywfaint. O fewn y stori na, byddwn ni wedi bod yn obeithiol, fel y ti'n dweud, chymod, trio sgorio gyntaf, cael rhyw fath o ffotod yn y gêm, a wedyn ar ôl awr efallai yn gwybod bydde'r bench Lloegr yn dod ymlaen ac falle wneud y gwaniaeth ac yn gorffen yn gryfach, fel sydd wedi bod y stori gêmau fel yr Ariannin, Zel Newydd, ambell i gêm llynedd, chymod. Ond, chymod, y sgôr yn ddim yn debyg, ond oedd e ddim yn... Oedd y sgôr yn garedig iawn i ni, fi'n credu, gallai wedi bod yn 60 pwynt gyda nifer o... Chymod, 7 cais i 1. So mae hwnna'n ystadegau gwael iawn. O fewn hwnna, fi'n credu oedd yn gêm dda i wylio, os o'ch chi'n neutral. Oedd y gêm ddim yn... Oedd ddim llif i'r gêm, oedd lot o cicio. Ni'n mynd i dod at hwnna nawr, ond chymod, trio adlewyrchu a ganolleiddio fe, chymod, oedd e'n eitha depressing, really, ond byddwn ni'n meddwl, mae rhaid rhywfaint gwneud ymdrech i wella 3 elfen o'r gêm. O'n i wedi meddwl am os o'n i wedi gallu gwella'r disgyblaeth, chymod, the ideal world y disgyblaeth, y gwrthdrawiadau a'r gêm cicio. Fi'n credu mae'n anodd iawn i gwella'r 3 na gyda'r carfan sydd gyda ni, ond o leiaf gyda disgyblaeth, y ffordd wnaethon ni roi ciciau cosb i ffwrdd yn gynnar yn y gêm, o'n i ddim o dan pressure. Oedd e ddim petai bod ni'n... Nes bod yr 20 munud wedi dod a wedyn ni'n rhoi cic-cosb ar ôl cic-cosb o dan pressure gyda'r driving mauls. Ac erbyn ni, fi'n credu oedd 10 cic-cosb wedi cael ei roi yn erbyn ni anyway. Oedd y 3 neu 4 cyntaf yn sloppy. Fi'n credu oedd rhywun ar Twitter wedi rhoi cymhariaeth rhwng, fi'n credu taw chess am oedd e, yn codi Pepper neu falle ffordd all rownd, ond wedyn Daf Jenkins yn codi Beard. Ac oedd rhywun wedi gwneud y cymhariaeth. A i fod yn oll yn os, o'n i'n meddwl, be fi'n ei mae un yn amlwg yn penalty, a mae un arall yn eitha old school, eitha streetwise amdano fe. Oedd yn neidiwr, ond oedd e ddim amlwg fel wnaethon ni, chymod? Na, yn sicr. Yn meddwl oedd yn diddorol, siŵr o fod ni'n mynd i siarad am gêm dan ugain nos Wener, ond nath ni'n trafod am meddwl hanner amser, nath tîm Lloegr dan 10 rhoi lan rhyw 8 kick-cosb.
yn y Ie. hanner gynta, a ni'n Mm. trafod nes oedd y gêm na bod 10 yw'r rhif ideal. A wedyn, fel yn dweud, yn hanner gynta y gêm y dynion a'r ddydd Sadwrn, oedd bron 10 ar ôl 20 munud, sy'n just ddim digon dda i fi. A Na. fi'n meddwl fi'n cymharu tîm Cymru presennol i fel oedd yr Eidal yn chwarae rhyw 5 mlynedd yn ôl. Ond falle mae'n recency bias fan hyn, ond sa'n cofio tîm yr Eidal rhoi lan gymaint o gicio gosb yn y 20 munud gyntaf fel oedd Cymru wedi a dydd Sadwrn. Oedd na weithiau perfformiadau gen yr Eidal ble oedd ni'n chwarae eitha dda yn yr 20 munud gyntaf, ddim fel blown away fel oedd yn teimlo ar ddydd Sadwrn i Gymru. A Mm. fi'n meddwl un positif o fi'n gweld oedd, mae ddim wir yn positif, ond fel chi wedi dweud bod faint Lloegr mod cryf a nath ni ddim cael effaith mawr pryd nath nhw'n dod mlaen, ond oedd y gêm dros o erbyn hynny. Felly fi'n meddwl just Mm. foot off the gas iddyn nhw. Ond fi'n siŵr o fod os oedd y faint i troi lan fyna, gallu di bod dros 60 pwynt fyna. Ie. Fi credu pe bai Cymru wedi sgorio mwy o pwyntiau a pe bai Cymru wedi dangos bod nhw'n beryglus o amgylch y cae mwy, bydde mwy o dwysedd yn y gêm o ran beth oedd rhaid i Lloegr wneud. Achos o'n nhw wedi gwneud lot o camsyniadau esgeulus, really. A fel gêm cyntaf, o'n nhw wedi gwneud cymaint o camsyniadau ag unrhyw un arall bydde wedi gwneud. Ddim yn perfformiad da ganddyn nhw. A rhywun yn sgorio hat-trick mewn gêm rhyngwladol, fel nath Arundel, bydde'r hat-trick na ddim wedi ymddangos ar highlight reel unrhyw un. Dab downs oedden nhw, i bob pwrpas. Ond doedd Lloegr ddim wedi chwarae'n dda, doedd ddim rhaid i nhw chwarae gyda unrhyw dwysedd, ac felly doedd dim awydd a doedd dim ysbryd yn y gêm yn gyffredinol i'r maint i ddod ymlaen i wneud unrhyw beth. Felly, oedd e'n gêm wirion, oedd e'n gêm anodd i wylio. Doedd dim gobaith, o'n i'n teimlo. Mae Cymru Lloegr wastad yn mynd dylse Cymru Lloegr wastad bod yn gêm anodd yn yr hanner awr gyntaf gyda lot o gwrthdrawiadau. Ambell i penalty, ffain, ond bach yn cagey a neb yn ildio unrhyw beth. Ond wnaethon ni ildio mor hawdd, mor gynnar, oedd y gêm ar ôl 5 munud, ddech chi jyst yn teimlo bod dim ysbryd yn y gêm o gwbl, a oedd yr egni jyst wedi signo i ffwrdd o'r chwaraewyr, chymryd? Na, yn sicr. O'n i'n meddwl, fel nes i ddweud, eisiau taro nhw'n gynnar, a just, dim obaith o'na ar ôl bron 2 munud. Fel oedd y kick-offs bod ni wedi rhoi lan yn y lein, yr un gyda Daf Jenkins o'ch chi'n sôn am. Oedd e just, pryd chi'n gweld hwnna, chi'n meddwl, mae just ddim yn dydd Cymru heddi. Yeah. A yn wedig, o'n i'n meddwl, mae'n hawdd i ddweud hynna ar ôl golli, ond o'n i'n meddwl oedd y dyfanu ddim yn gret. Oedd sut oedd meddwl ni heiddi lot o gicio gosb ni wedi rhoi lan, ond oedd y bach yn anodd i weld fel chi sôn am cymharu y peth Chesham a'r ffaith bod Lloegr heb wedi cael kick gosb yna. O'n ni ddim yn cael ei trin yn gywir, a fi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth sy'n effeithio tîm fel Cymru a fel ni wedi gweld gyda'r Eidal, bod na fel interpretations wahanol i ddyfanwyr. Chi angen neud gymaint, chi angen neud yn amlwg bod chi'n chwarae yn squeaky clean bron. A ni jyst ddim wir fyna o gwbl. A fi'n pryderu hefyd, os mae'n y gêm nawr ymhen yr wythnosau nesaf, os mae yna sefyllfa fel na, ble ni'n agos mynd mewn i fel 20 munud olaf, ni'n mynd i dioddedd o'r ffaith bod trwy gydol y pencampwriaeth, ni falle mynd i bod yn chwarae ar yr edge ble ni tîm sy'n wastad
rhoi lan gymaint o giciau cosp, mae'n mynd i effeithio ni mewn gêm agos yn y dyfodol. Ie. Yeah. Un elfen arall fi'n teimlo sydd un ardal o'r gêm o'n i'n becso am ac yn peri gofid am oedd y gwrthdrawiadau ar ardal y dacl. Chymod y ffaith bod ni ddim yn cario'n drwm iawn, o'n i ddim wedi pigo'r reng ôl oedd yn mynd i gystadlu mewn fel am. O'n i wedi pigo byddwn ni'n am y gêm rhyngwladol. Mae Colled tym y bach o'r un peth, dyw e ddim yn un clasurol fel Tipperick neu Harry Deeves, neu hyd yn oed rhywun fel Nafidi neu Thomas Young. Chymod? Mae e bach o hybrid, lle mae fe'n eitha tal, mae fe'n eitha mawr, mae fe'n dda mewn sawl peth. Chymod? Ond byddwn ni ddim yn dweud bod y ddau'n yn clasurol yn open sides, ond dyn nhw ddim yn test blind sides. Chymod? So i roi y ddau yna, o'n i'n teimlo bod ni ddim gyda y cydbwysedd yn y reng ôl. Oedd tyma bach o trafodaeth yn y wasg, a ni ddim yn gwybod os o'n nhw'n gwybod rhywbeth, neu yn amlwg o'n nhw jyst yn dyfalu, bod nhw'n mynd i ddewis neu lle Daf Jenkins neu Rhys Davies ar y blindside, i gael bach mwy o maint, catl, chymod, yn y reng ôl. Byddwn ni ddim yn erbyn hwnna, os chi'n sôn am chwarae yn erbyn Loegr i ffwrdd. Just i wneud sy'n bod chi'n ennill ambell i brwydr ar y llawr neu gwrthdrawiad yn yr driving mauls, y bydde felly bach mwy o bwysau. Ond i fynd gyda'r ddau yna, ni'n meddwl bod hwnna'n gamble mawr. Ond nath e ddim talu ffrwyth o gwbl. A chi'n gallu gweld hwnna yn ystadegau, mae post-contact meters Loegr 330 ni 224. Chymod, treian fwy na ni. Neu ni'n treian llai na nhw. A chymod, mae hwnna'n neud bywyd yn anodd iawn iawn. A hefyd, yn un wath na hwnna, yw'r dominant tackles. 16 i Loegr, 5 i ni. Chymod, mae hwnna'n anodd i dderbyn. Pan ych chi'n meddwl am Cymru versus Loegr. Dyle bod y boys yn herddio mewn ac yn neud rhywfaint o effaith. A wedyn line breaks 12 nhw a 6 i ni. A probably y line breaks fyna, byddwn ni'n dweud oedd Zamet yn gyfrifol am hanner o'r reina, gyda ambell i rediad fe. Wnaethon ni cario'r bel 88 ac nhw cario'r bel 121. Wel, unwaith bod chi'n ildio yr ystadegau yna, mae'n mynd i fod yn anodd iawn iawn i gyrraedd y rycs ar y trod flaen, i wneud effaith yn y rycs. A wedyn chi'n ildio penalties a bod cam sefyll a... So mae rygbi'n anffodus i rai, mae'n y 2 elfen o rygbi yw pobl ddim yn hoffi ar hyn o bryd, a hwnna yw gwrthdrawiadau, the collisions, a'r gêm cicio. A wnaethon ni colli'r gwrthdrawiadau. Be chi'n meddwl am y gêm cicio ni? A nhw? Wel, fi'n meddwl oedd e sa'n siŵr be i fod yn onest. O'n i'n disgwyl bod yn mynd i fod yn gêm lle os o'n i am gystadlu mewn unrhyw ffordd, bydd angen i ni gicio'r bil lot. A fi wedi gweld lot o bethau ar fel Twitter ble mae pobl wedi rhoi comments a ddweud bod erbyn Ffrainc ni angen stopio cicio a canolbwyntio ar gêm rhedeg sydd ddim yn mynd i weithio o gwbl. Yn sicr yn erbyn tîm fel Ffrainc. Ond, ie, fi'n meddwl o'n i'n siarad gyda ffrindiau, oedd George Ford bron wedi cael armchair oed, fi'n meddwl, ar y degau, oedd y gêm wedi cael ei chwarae fel yn union bydd rhywun fel George Ford eisiau'r gêm gael ei chwarae, a dde bron yn hawdd iddo fe ar degau. Ond o'n i'n meddwl oedd Rhys Amet i chwarae yn mor dda a mae'n posib chwarae mewn gêm fel yna. Go on, sorry. Jyst enwedig wrth ystyried sut mor wael oedd Gymru yn y hydref o dan y bêl uchel a gyda ble Murray yn chwarae cefnwr, mae'n well
fi'n gwybod mae Rhys Samet wedi bod yn chwarae cefnwr lot tymor yma, falle ddim y cefnwr mwyaf naturiol, ond o'n i wedi gweld lot mwy o obeth yn Rhys Samet na ble mae'r un y Hydref. Mae un ystadegau, mae un ystedag, sori, lle mae Loegr wedi cicio 1332 metr yn y gêm. Okay? A wnaeth Ford, oedd e'n gyfrifol am 980 o'r metrau yna, 75% o'r metrau o'r bellter. Oedd fi'n credu, welys i bod e'n gyfrifol oedd i bellter ar gyfer taledd 10 metr pellach na unrhyw un arall yn ei cicio fe, yn gyson. Zamet i cicio 330 metr. Thomas Williams 417 ac Edwards dim ond 282. Roedd kick ratio ni yn wahanol. Roedd Loegr am bob 4 pas oedd un kick, ond i Gymru bob 2 pas un kick. Na mae hwnna'n rili isel. Gan ystyried bod Cymru wedi pasio fe ar hyd y llinell rhywfaint a wedi offloado mwy, nath Cymru offloadio tua 10 gwaith fi'n credu uwch na Loegr, ond mae hwnna jyst yn dangos bod Thomas Williams wedi cicio lot cyn pasio. A yr un sydd yn diddorol iawn bod Ford wedi cael y bel i bawnsio 35% o weithiau ac i gymaru â hwnna Edwards 0. So nath e ddim cael y bel i bawnsio unwaith, nath e ddim ffindo'r gwair fel petai. Pan i chi'n ystyried wedyn y pellter oedd e ddim yn cael, fi'n credu, wel, doedd e ddim yn cael y bel i bawnsio, ond hefyd oedd e'n cico'r bel i touch. Okay, so dan pressure, cico'r bel, last gasp, chymod. A dyddiau yma, chi ddim yn really cico i touch lot. Os chi'n gallu gael y bel yn agos at y touchline, a bod rhywun yn meisi fe, mae hwnna, chi'n derbyn hwnna fel lleoliad eitha tidy fel exit, achos chi'n gallu rhoi bach mwy o pressure yn nhw, os chi'n gallu, ond y ffaith bod ni ddim yn cael pellter ar cicio ni ragor, a fi yn cofio, nôl yn y tîmau da ni, bydde backline ni gyda big siege gun kickers fel Halfpenny, Foxy, Mike Phillips, Bigger, Liam Williams, oedd boys yn gallu cicio yn bell, pellter ar ei cicio nhw. Hyd yn oed George North pan oedd e'n cicio, oedd e'n gallu cael pellter ar ei cicio. A mae Zamet, fi'n credu mae'r potential i Zamet i ddatblygu gen cicio fe, ond ni yn stryglo yn y canol i ffind o pobl sydd wedi gallu cicio'n bell. Yn amlwg Edwards, mae'n dyn fach, ond mae Ford yn dyn fach hefyd. So mae'n rhywbeth sydd angen dod gyda'i fedrwyd. So oedd game cicio ni, mae hwnna i bob pwrpas, ni ddim yn mynd i gallu datrys hwnna yn syth, yn enwedig y game cicio pellter. Ni wedi mynd, eithon ni i ffwrdd ychydig o kick to contest, a wnaethon ni trio cicio nhw yn ôl. Ond mewn ffordd, ni wedi gwella rhywfaint o hwnna, lle ni ddim yn colli popeth, fel wnaethon ni'n erbyn yr Ariannin a Seland Newydd, a Japan. Ond wedyn, ni wedi newid y stael o cicio i falle cicio yn fwy pell, a wedyn gwasgu lan y cae, ond ni ddim yn cael digon o pressure, ni ddim yn cael digon o bobl lan y cae, achos pellter ni ddim yn digon bell ydy e. Na, yn union. O'n i'n mynd i gofyn, ti'n meddwl erbyn Ffrainc, a ni'n cael, mae lot o drafod wedi bod yn sôn am Ben Thomas, a fi'n gwybod mae'n pêl-droedwr, ond mae falle ddim yn fel pêl-droedwr mor naturiol a rhywun fel Joe Hawkins. Ti'n meddwl cael Joe Hawkins mewn fel rhy 12, fel opsiwn well i just boot the leather off of it, fel maen nhw'n dweud? Wel, os ni'n chwarae, mae'n anodd yn gwybod, a fi'n credu bydd Sheret yn cadw at y cydbwysedd mae wedi trio, lle mae ball player yn chwarae 12. Okay?
Os taw hwnna yw, a fi'n credu, dwi ddim yn gweld Tandy, Sheret a'r gweddill yn ildio y steil ar ôl un gêm. Maen nhw'n gwybod, dyma sut i ni moyn chwarae. Mae rhaid i ni penderfynu ar y tacteg. Ie, mae rhaid chi newid y tacteg y nuances rhwng gêm i gêm, ond dyma beth i ni moyn neud. Dyma siap y tîm. O fewn siap y tîm na, ni'n gallu gwahanu rhywfaint. Fi moyn ball playing 12. Mae Sheret yn ffyddiog fi'n credu gyda hwnna. Os taw dyna'r penderfyniad, byddwn ni'n bersonol yn mynd am Hawkins yn seiliedig ar ôl un gêm. Dwi ddim yn credu bydd hwnna'n digwydd. Fi'n credu bydd nhw'n mynd i parhau gyda Ben Thomas. Ni'n gallu dod at y team selections i mewn munud, ond dyna beth fi'n credu sydd mynd i digwydd. Nawr, yn bersonol, os oedd rhaid i fi dewis y tîm, a fi'n falch bod dim rhaid i fi, ond byddwn ni yn rhedeg y tîm gyda blank canvas, byddwn ni'n dod â pobl arall mewn anyway. Byddwn ni ddim yn dewis y sgwad. Byddwn ni'n edrych am rhywun fel Reffel, chymod, Moriarty, pobl felly. A byddwn ni ddim yn chwarae'r fath o balance na, falle, ar adeg hyn. Ond wrth gwrs, nid fi sydd yn penderfynu'r meddylfryd a'r athroniaeth tu ôl y ffordd i hyn. A fi'n credu mae'r athroniaeth a'r teimladau yna yn mynd i aros yn gyson. A maen nhw'n mynd i parhau gyda'r balance yna, gyda Edwards a Thomas fi'n credu. Efallai nhw'n ddod â Watkin mewn, ond chi yn colli bach o cyflymder, chi'n colli pwer, achos mae James yn boi mawr, mae'n boi... A fi'n credu, yn anffodus i fe, oedd rhaid i fe dod off y cae pan oedd rhaid i ni tynnu rhywun off am y scrums. Felly doedd e ddim wedi wario'r 80 neu gêm llawn ta beth. Ond mae ystadegau fe wedi bod yn eitha ffarfiol o ran faint o metrau nath e cario. Fi'n credu gafodd e bêl tair gwaith fi'n credu, a nath e cario'r bêl. Fi'n credu taw falle o dan Zamit a falle un arall, fe sydd gyda'r metrau y fwyaf. Un peth byddwn ni yn dweud yn edrych ymlaen at y gêm Ffrainc, achos falle dylen ni segwy o mewn i hwnna nawr, dyw Jala be ddim yn hoffi cicio'r bêl. Gafodd e'r bêl, fi'n credu y ffigwr yw, cafodd e'r bêl 9 gwaith fi'n credu, a just cico fe falle 4 gwaith fi'n credu. Bydd rhaid i fi check o hwnna. Ond na, sorry, fi di ffindo fe. Cafodd e'r bêl 13 o weithiau, a nath e cico fe 4 gwaith. A un ohonyn nhw oedd Mark. Nath e jeglo. A pe bai di dal yn lan, bydde fe, so'n credu bydde wedi cico fe. So dyw Ramos ddim yn hoffi cicio. Mae'r gweddill yn, dyw Jalabé ddim yn cicio llawer. Dyw Pont kicks the leather off it. Yn credu Pont dwi'n cicio fe 19 o weithiau. 14 ohonyn nhw yn box kick. Ond nath Dupont cael allan o'r 19 gwaith cicio, nath y bil bounsio 7 gwaith i Dupont. So mae fe'n ffindo gwagle, mae fe'n ffindo gwaith. Hyd yn oed ar box kicks, mae'n gallu symud pobl o gwmpas a roi yn union lle mae fe moyn. So mae ymrywiaeth enfawr gyda sawl person sy'n cicio yn tîm Ffrainc, a sut maen nhw'n cicio. Maen nhw'n defnyddio grubbers, maen nhw'n cicio ar draws cae, mae box kicks dyn nhw, maen nhw'n cicio hir, long and on. So mae'n sawl ymrywiaeth gyda nhw, sydd yn codi pryder i fi am y ffordd maen nhw'n gallu cicio. Ond mae rhaid i Cymru jyst bod yn manwl gywir. Mae yna gwahaniaeth rhwng chwarae yn Paris a chwarae ffwrdd yng Nghymru. Ond, chymod, gallai hwn mynd yn wael iawn i Gymru, achos fel fi'n deall, mae'n rhywbeth fel 10,000 o tocynnau heb cael ei werthu eto, neu falle mwy. Ie, fi wedi glywed dedig hefyd. Ie. Meddwl, just sôn hefyd. Rhoi'r golau arau off, fi'n credu. Just sôn hefyd am y cicio, mae'n mynd i fod yn gêm bwysig i Rhys Samit hefyd, gyda sut profiad yw i fod yn cefnwr oherwydd. Fel chi'n dweud, mae'n ddim yn cico lot o'n i bai am Dupont, ond chwaraewr fel Charlie Ben, caru chip and chase yn enwedig
erbyn amddiffyn sydd probably ddim yn set. So mae'n mynd i bod yn tasg anodd i Rhys Samit dydd Sul a falle i raddau Thomas Williams fel sweeper i just sicrhau bod ddim wir opsiwn fyna i Jari fe wneud be mae'n wastad wneud i bod yn top 14 yw just fi'n pryderu hefyd gallu fe fod yn just absolute just clean sweep bron gyda sut maen nhw'n chwarae. Maen nhw heb i mynd mor gryf a gallu nhw mynd, ond ar un adeg mae gymaint o dwysedd yn tîm Ffrainc ar hyn o bryd bod mae ail tîm Ffrainc dal yn tîm dda, a mae dal chwaraewyr arferchog yna fel Dupont yn amlwg. Be chi'n meddwl yw yn ei fod y sgôr dydd Sul? O'n i'n mynd i ddweud, un peth arall diddorol, mae Bieli Biari cic o'r bel 4 gwaith, chip and chase, a mae fe'n gallu neud e top speed, so mae hwnna'n mynd i fod yn anodd. Y sgôr dydd Sadwrn, hoffwn i feddwl bod ni'n gallu cadw fe am awr. Y tuedder yw what France will turn up fe, rhaid fi cadw hwnna mewn. Ond mae Ffrainc yn dieddol o colli diddordeb weithiau yng nghanol gemau. Wnaethon ni weld hwnna gyda Iwerddon. Beth bynnag sy'n digwydd gyda Cymru. Fi'n gobeithio wnaeth Cymru dod mas and they come out swinging. A fi'n credu mae rhaid i nhw. Mae rhaid i nhw. Chi ddim yn gallu bod mor insipid a gwan a wnaethon ni yn y 5 munud gyntaf, y 10 munud gyntaf, dim tân oedd dim, angerdd oedd dim, awydd i wneud unrhyw beth. Os ni'n rhoi ciciau cosb i ffwrdd am high shot neu rhywbeth, falle twp yw e, pethau fel escort yna, y nonsens na gyda'r llinell, y driving maul, y lifter, pethau bach fan, maen nhw cheap, that's a cheap 50 metres down the field, chymod. Heb unrhyw casualty, chymod. So, fi'n credu mae rhaid i Cymru dod mas gyda brwdfrydedd. Mae rhaid nhw herddio mewn i nhw, fel ti'n dweud, mae rhaid i gael penalty cynnar. Hefyd, o'n i'n meddwl bod e'n really stupid. Chi yn Twickenham, i ffwrdd, mae penalty, kickable penalty gyda ni, a ni'n mynd am y cornel, yn gynnar yn y gêm. Yn bersonol, dylen ni, a fi'n credu mae hwnna wedi dod o'r stands, achos doedd Cymru ddim yn dewis i cicio i pist yn yr hydref. So mae rhaid i ni dechrau'n gryf, mae rhaid i ni dechrau gyda angerdd. Os ni'n gallu cadw e'n gêm agos a bod yn cael nhw yn teimlo rwystredigaeth, os ni'n gallu cadw fe bod nhw'n sgorio 40 rhywbeth a bod ni'n sgorio 3 cais, mae'n gêm agored. Y broblem yw gyda Cymru, y broblem yw gyda Ffrainc, mae rhaid i chi wneud yn arm wrestle, chi ffili fforddio gadael nhw i wario fel yr Harlem Globetrotters mewn erwau o wagder, o wagleoedd. A mae rhaid i ni bod yn ei wynebau nhw. Cwpl o flynyddoedd nôl o dan PVAC, nath Dupont cael absolute hawle yng Nghymru. Fi'n credu taw 9-8 o dde, ac roedd Tipperick falle wedi drop o pas yn y symudiad olaf ar y hanner ffordd, neu rhywbeth i digwydd ar y hanner ffordd lle byddwn ni wedi cadw mynd am penalty. Ni'n nath sgorio'r unig cais, fi'n credu. Meddwl yn Foxy nath gollwng y pil. Falle. So, chymod, ni wedi yn y gorffennol, wrth gwrs, oedd PVAC yn dda iawn yn dewis y tacteg yn erbyn y tîm y gwrthwynebwyr. Fi'n gobeithio bod hwnna gyda ni rhywfaint, ond fi'n teimlo bod ni'n trio datblygu stael yn lle newid pethau i siwto'r gwrthwynebwyr. So fi ddim yn gwybod, os fi'n gallu cael 40 rhywbeth i falle 3 cais, os fi'n gallu bod yn agos at 20 pwynt yn erbyn Ffrainc, fi'n credu bydd pobl yn teimlo bach o ryddhad. Byddwn ni ddim yn hapus gyda hwnna, achos fi'n credu mae'r sefyllfa yn driennus.
dylen ni byth yn teimlo'n hapus am unrhyw fath o golled, ond chymod, os ni'n gallu cadw fe 40 rhywbeth, ond fi yn becso bod e'n mynd i dros 50. Di Saro? Na, fi'n cytuno'n yn ffodus. Ni'n meddwl, os ni'n gallu cadw e o dan 50, bydd hwnna'n just, sa'n meddwl i dweud yn dda, ond sgorio cwpl o ceisiau, bydd hwnna'n dda hefyd. A Ie. just caniatau bod rhyw fath o ysbrydoliaeth mynd mewn i gêm yr Alban, oherwydd fi'n meddwl, mae Alban bach yn bogey tîm, ddim ond di ennill unwaith yn Caerdydd am y fel 20 mlynedd diwetha. A Ie. ar ôl colliad yr Eidal, fi'n meddwl hyd yn oed os nhw'n perfformio'n dda erbyn Lloegr, mae hwnna'n falle, os nhw'n perfformio dda yn erbyn Lloegr penwythnos yma, mae hwnna'n bron, fel ni'n dweud, cup final iddyn nhw. A falle ni'n gallu chwarae nhw wythnos nesaf, Ie. trio targedu gêm hwnna, Mm. a Ie. trio just, spoil the party, fel ni'n dweud. Ond Ie. just rhywbeth i geisio ysbrydoli y carfan yn gyfan, just cwpl o patrymau neis, dwi'n meddwl, a just cyd gwybod beth yw plan, i fod yn onest, a gobeithio cadw efo dan 50 pwynt. Cyn i ni symud i dewis y tîm, beth byddwn ni'n gwneud, dewch i ni troi at ymdrechion Cymru dan ugain, lan yn Franklin's Gardens, wrth gwrs ennill hanner gyntaf, hollol wahanol i hanner cyntaf Cymru ar y dydd Sadwrn, ac yn ennill ar y blaen 11-0. Mae popeth yn mynd o blaid Cymru mewn ffordd ac yn mynd, chymod, perfformio yn union fel o'n i'n gobeithio byddai tîm llawn, tîm dynion yn chwarae. Beth oedd teimladau ti, Andrew, ar hanner amser? O'n i'n meddwl, mae ddim yn gallu bod yn well i mynd mewn hanner amser 16-dim lan. A ni'n meddwl, yn gwybod nath Cymru curo Lloegr blwyddyn diwetha, ond mae'n hollol wahanol mynd i ffwrdd i gymaru â gêm adre bydd yn full house yn Cardiff Arms Park blwyddyn diwetha. A o'n i'n meddwl yn sicr gyda'r tywydd a gyda maint y pac tîm Lloegr dan ugain, o'n i'n disgwyl falle bydd e'n bach o arm wrestle ble bydd Lloegr yn ennill yr arm wrestle yn wedig Tonga Weir taith nath dod mlaen, oedd e'n bwy masif am y chwarae dan ugain. Ond fi'n meddwl yn gwych, ond just bach yn siomi wedyn wylio'r ail hanner. Be chi'n meddwl am y ail hanner wedyn? Chymod, sawl perfformiad da iawn o'n i'n meddwl, Osian Darwin, boi Glantaf, wedi chwarae'n dda iawn, Emmanuel yn y canol gyda fe. A hefyd, i fod yn dig, Deian Gwyn yn y reng ôl yn dda iawn. Felly mae digon o chwaraewyr y ddewol iawn yn y carfan yna. Ond fel sydd yn digwydd yn anffodus i tîm dan ugain a hefyd dan 19 Cymru yw mae'r dyfnder ddim yna i gario mlaen o 55 ymlaen wedyn i diwedd y gêm. A mae'n gallu bod yn anodd iawn. Chymod, nath Sean Davies arwain yn dda a lliwio'r chwarae yn dda iawn yn effeithiol, unwaith eto boi arall gan taf. Ond unwaith bod nhw wedi gwneud ambell i newidiadau wedyn, oedd e ddim cweit yn digon da o ran y safon i barhau. Roedd na cyfle ar y diwedd, fi'n credu tua 5-6 munud i fynd, i sgorio cais ychwanegol. Fi'n credu byddai hwnna falle wedi bod yn digon i cadw Lloegr i ffwrdd, a byddai wedi torri calonau nhw hefyd. So, oedd e'n, chymod, fi wastad yn mwynhau gweld y tîm dan ugain yn chwarae noson gynt, a pan maen nhw yn wneud, wrth gwrs, llynedd, wnaeth nhw curo Lloegr. A mi'n credu mae yn neud gwaniaeth i boes ifanc bod ni'n chwarae gartref. Mae tîm dan ugain yn dda iawn eleni, ond mae boes ifanc Cymru
wedi wneud yn dda iawn yn erbyn boes 4 ar 15 Ffrainc llynedd i ffwrdd yn yr haf. Felly ni'n cael gap rhywfaint ar un o bryd, ond y broblem yw cynnal hwnna a cael digon o chwaraewyr o fewn y carfan i godi safon ac i cynnal y safon yna. A yng Nghymru mae 'da ni boes fel Tom Bowen a pob boes felly, a boi Emmanuel yn y centre. Maen nhw'n mynd i fod yn chwaraewyr da iawn dros Cymru yn y dyfodol, a ni'n mynd i gweld nhw, ni'n gwybod amdanyn nhw, ond mae angen ni ffindo'r boes arall hefyd i gefnogi hwnna. So fi'n obeithiol am perfformiad da unwaith eto i Gymru. Fi'n credu bod nhw'n chwarae'n Gaerdydd eto, dyn nhw. Fi'n credu, fi'n meddwl ambell gêm falle yn Casnewydd, ond ar Ond bydd hwnna'n neud cyfan. gwahaniaeth mawr fi'n credu. A fi'n credu ni wedi dioddef yn anffodus lan yn Parc Eirias, a bydd Nick yn casau fi dweud hwn, ond oedd e ddim yr un peth, oedd chi ddim yn gallu cael pobl lleol, y clybiau lleol o'r boes i gefnogi a gwneud sŵn a codi ysbryd yn yr un modd a chi'n gallu, achos mae Parc Eirias, mae'n bell i ffwrdd o'r cae, o ymyl y cae, a chi ddim yn cael y torfoedd mawr, a dyna'n amlwg pan maen nhw wedi symud nôl i wneud e yn llefydd fel Rodney ac yn y Cardiff Arms Park. So fi'n gobeithio newn nhw dda yn erbyn Ffrainc y gêm nesaf. Ydy e'n syniad nawr bod ni'n symud ymlaen felly i gêm Ffrainc. Ni wedi wneud rhywfaint ohono fe, ond falle dechrau gyda'r tîm byddwn ni'n dewis. Yn sicr. Mae'n mynd i mae'n mynd i fod yn anodd i gymharu â tîm byddai, fel ti wedi sôn am, gyda chwaraewyr fel Ross Moriarty sydd ddim yn y garfan, bydd well gen i weld rhywun fel fe chwarae. Ond fi'n hapus dechrau a gweld sut mae'n gymharu a beth bydd Tandy'n dewis. Ond yn y front row byddai'n mynd am Nicky Smith, Dewi Lake a Thomas Francis fel just bod na profiad fyna yn tighthead gyda Thomas Francis. A fi wedi gweld bod e wedi bod yn gwneud media duties wythnos yma, felly siŵr o fod mae fe'n mynd i ddechrau dydd Sul. Pwy o'n stori? Dechrau gyda... Thomas Francis, wedi bod yn gwneud media duties. Nawr fi'n credu mae e'n mynd i switcho'r props. Okay? Oherwydd y turnaround. Okay? Oherwydd y ffaith bod carfan Cymru, ni'n gallu cydnabod bod y dyfnder ddim gyda ni, fi ddim yn credu bod ni'n gallu fforddio anafiadau a wedyn mynd at y trydydd prop. Felly fi'n credu mae e'n mynd i... Dwi ddim yn credu bod bydd e'n llosgi'r props cymaint. Fi ddim cweit yn siwr. So fi'n credu bydd e'n dechrau gyda Carey yn lle Nicky Smith. Yr unig peth falle bydd e'n newid hwnna yw bod Nicky Smith wedi cael 10 munud o gorffwys yn gynnar yn y gêm, felly doedd e ddim wedi mynd mewn i coch os licwch chi, chymod? Ond fi'n credu bydd e'n dechrau gyda Carey, Dewi Lake, a wedyn dechrau gyda Thomas Francis achos o Thomas Francis i'r off y bench y fe. So fi'n credu maen nhw'n mynd i alternate o'r props trwy'r tournament i trio cael nhw at y diwedd heb unrhyw anafiadau. Achos mae props yn rhywle... Os ni'n cael anafiadau rhywle arall, mae'n mynd i fod yn anodd, ond os ni'n cael props, os mae anafiadau i props ni, Gareth Thomas yn dda iawn fel lwsed mae wedi profi yn y gorffennol. Mae'n dod nôl o anaf, so mae Gareth Thomas yn mynd i fod yn good depth i beth bynnag sy'n digwydd. Ond fi yn becso bod ni'n enwedig ar y tight dead, bod rhaid i ni wneud yn siŵr bod y ddau yna, achos bod ni wedi colli Azarat i'n barod, nid ni? Mae Sam Wainwright wedi bod yn... Sam meddwl bod wedi dechrau gêm i Caerdydd eleni. Felly ti ddim wir eisiau chwaraewr fel Sam Wainwright yn erbyn yr Alban yn wythnos nesaf. Neu dod off y fainc. So fi'n credu Thomas Francis i ddechrau y tro hyn, a wedyn falle bydd nhw'n edrych ar sut mae'n edrych, achos mae yna short y turnaround wedyn agos e, achos mae'n gêm di Sul. Mae rhaid i nhw cymryd nhw'n ystyried, bod
dim teithio yr wythnos paratoi yna. So ail reng, beth bydde ti'n neud? Wel, o'ch chi'n sôn gynharach am falle Daf Jenkins neu Rhys Davies fel blindside o sybrydion cyn gêm Loegr. A nes i ddim clywed unrhyw beth amdano hwnna, ond fi'n meddwl na Daf Jenks chwarae chwech yn erbyn Ffrainc 2 blynedd yn ôl pryd nhw yn y Principality. A so, ar ôl hwnna, fi'n meddwl falle, bydd werth wneud. Falle cadw y Daf Jenks a Adam Beard, ond falle byddai'n mynd am Rhys Davies, rhys chwech, fyna. Mm. Oherwydd, sa'n siŵr pam wrth Rhys Davies ddim ar y Yeah. fanc ar y penwythnos. Be bych chi'n mynd am, Daf? Byddwn ni'n mynd am Daf Jenkins a Beard, ail reng. Fi'n credu mae'r problemau sydd gyda ni yw ddatrys trwy paratoi, analeiddio a ceisio mynd eto yn ytrach na wneud newidiadau. Byddwn ni'n cael Rhys Davies ar y bench i chwarae. A wedyn yn y reng ôl, yn bersonol byddwn ni'n mynd gyda McLeod fel saith, Wainwright, a wedyn dod y Cracknell mewn, fel y traddodiadol, blindside traddodiadol. Byddwn ni ddim yn surprised pe bai yn mynd gyda Cracknell. Fi'n credu mae rhaid i Cracknell dod mewn, Ie. fel big hitter. Wrth gwrs, mae Loegr yn dda yn cario'r bil, ond mae Ffrainc yn well unwaith eto, llawer fwy pwerus a fwy peryglus. So mae rhaid cael rhyw stop yna i wneud job. Y dyn caled, Wainwright. Byddwn ni'n surprised pe bai yn mynd gyda man, open side. A i fod yn ollol honest, it's a bit of flip the coin pwy chi'n rhoi McLeod neu man, achos mae man yn rhoi mwy... Mae nhw'n defnyddio man yn y lein llawer fwy na McLeod. Ac felly mae'n rhoi rhywfaint i ni fan'na. Dyw i ddim yn gallu cario yn effeithiol fel McLeod. Nid bod McLeod yn cario'r trwm iawn, ond chymod oedd McLeod mas ar yr edge, chymod, fel person unwaith. Ond fi'n gweld falle yn defnyddio a cadw ffydd mewn man am yr elfen y llinell, really. Achos mae yn defnyddiol. A mae'n threat, fel line-out option. So os ych chi'n rhoi, dyw Cracknell ddim cystal yn y line-out, so os ych chi'n rhoi Cracknell am y cloud yna, sydyn, right, chi'n pwtogi faint o threats mae'r gwrthwynebwyr yn mynd i gweld yn y line. So dyna beth byddwn ni'n neud yn y back row. Beth byddai ti'n neud yn y rengol? Byddai siŵr o fod meddwl gyda Rhys Davies, chwech. Probably Josh McLeod saith ar yn Wainwright wyth yw ban fi. Ond hefyd, fi yn cytuno bydd angen rhywun fel Cracknell. Yn sicr, fi'n meddwl falle bydd werth cael rhywun fel Botham ar y fainc. Meddwl mae Harry Deeb yn chwaraewr really dda, ond i fi'n gweld fel chwaraewr sy'n naill ai ddechrau neu just ddim yn y 13. Oherwydd mae'n proper fetcher saith. Mae gyda bach o fel that dog in him, ond fi jyst meddwl mae gyda ble mae Cymru nawr, gyda fel boys, ni eisiau boys mwy trwm i dod off y fainc yn wedyn os chi'n gweld tîm Ffrainc ar hyn o bryd, gyda fel Miath o Flamon yn dod off y fainc. Mae'n mynd i fod, os ni rhywsut mewn y gêm gyda 20 munud i fynd, bydd ni angen dod â boys sy'n gallu stopio boys fel na. A granted, mae Harry Deeb's sicr lan am hwnna, ond fi'n meddwl mae'n bron werth mwy ar y fainc o gael chwaraewyr sy'n bron gallu chwarae draws rheng ôl. I fi, mae'n bach yn toss-up o byddai'n gallu weld werth dechrau Harry Deeb's yn sicr. Mae'n gêm i ddod yn y pen campwriaeth. Ond fi'n meddwl na i fynd Rhys Davies chwech, McLeod saith a Wainwright wyth. Pan mae'n ni'n edrych ar yr dominant carries a gainline success, mae un o'r, neu ddangos chi neu rannu gyda ti yr ystadegau
gyda chwaraewyr yng Nghymru a sydd ar gael i Gymru. Um, neu, sorry, just y chwaraewyr sydd yng Nghymru. A gesiwch pwy yw'r um, ail reng sydd gyda'r fwyaf o gainline success fel cariwr gyda'r bêl yn ei ddwylo. Yr ail reng gorau i cario'r bêl yng Nghymru. Sydd yn chwarae yng Nghymru, neu... Chwarae yng Nghymru hyd yn hyn, okay. Okay. Hugh Sutton. Oh, wow. Okay. So mae Hugh Sutton gyda gainline success o 67%, a mae gyda dominant carries percentage o 60. A wedyn mae Ryan Smith, yn amlwg dwi ddim yn gymwys i ware, a wedyn y drydydd, mae hwnna'n dominant carries. So mae dominant carries, okay, percentages, Hugh Sutton 60%. Ryan Smith 36% yn ail. So mae Hugh Sutton yn bell o flaen. Mhm. Unrhyw'n arall o ran dominant carries, ac yn drydydd yw Rhys Davies, 33%. Wedyn gainline successes, mae ti Hugh Sutton, wedyn Matthew Screech. Wedyn mae dyn ni tri person sydd ddim yn gymwys i Gymru, Ryan Smith, Max Douglas, Josh McNally. Wedyn Adam Beard wedyn, chwarae mas yn Ffrainc. Ond fi'n credu mae cynnwys i ystadegau fe dros Cymru. Seb Davies, Ben Carter, Daf Jenkins, George Knott, Sam Lowsey, wedyn Jake Ball. So mae Jake Ball gyda dim ond 39% o gainline success o'n cario. A mae yna pobl yn galw amdano fe i ddod nôl mewn i tîm Cymru. Mae dominant carries fe 12%. So, ystadegau Jake Ball ddim yn uchel. Freddie Thomas, 37% gainline success. A wedyn 25% dominant carries. Falle bydd Freddie Thomas nôl mewn, mae anaf y gêm gyntaf, falle bydd yn cael ei cynnwys, fi ddim yn gwybod, ond mae jyst yn dangos i chi fyna bod dim gyfoeth gyda ni o ran ail reng sy'n cario yn effeithiol ac yn gryf. Gan ystyried beth yw effeithiolrwydd pobl fel Chesham a Gitoji, a fel ni'n dweud Oradwr a Olifon. Mae boys yn lefel arall. A welson ni hwnna, Ffrainc yn erbyn Iwerddon. Lle nath nhw'n edrych, nhw'n neud i Gwyddel i edrych fel plentyn bach. Game arall. Felly, dyna'r pac. Beth chi'n meddwl? Halfbacks, Thomas Williams. Fi'n credu ni'n gallu cytuno bod Thomas Williams yn dechrau i Gymru. Beth am y maswr? Byddwch chi'n cadw gyda Dan Edwards neu'n newid bod Costello nôl yn ffit? Byddai'n cadw at Dan Edwards herwydd fi'n meddwl mae'n yn gallu dadle bod mae Dan Edwards bron yr incumbent rhif 10, a does ddim werth ar hyn o bryd newid hwnna. Fi'n meddwl falle bydd Ganti, Costello rhywbryd, ond ar hyn o bryd fi'n meddwl just cadw e fel mae'n naw. Beth chi'n meddwl? Cadw Dan Edwards, ond nhw'n yn siomedig bod nhw ddim wedi dewis Costello ar y fainc yn Twickenham, achos Edward Costello yn ifanc, erbyn nawr, mae e dal yn... Mae anafiadau wedi effeithio fe, ond mae e'n dyn eitha profiadol, mae wedi chwarae yn Leicester Tigers, mae wedi dod nôl, mae wedi bod yn dda iawn gyda Scarlets ar ôl yr anaf yn yr Hydref. A o'n i'n gallu gweld bod y Scarlets wedi colli fe yn y gemau Derby, a maen nhw ar ei gorau pan mae fe'n chwarae ac yn dechrau. A ni gwelson ni hwnna yn gemau Ewrop y Scarlets. So o'n i'n siomedig bod e ddim o leiaf ar y mainc. Dan Edwards, chymod, fe yw'r prosiect, a mae ceiling fe yn uchel iawn, a fi'n credu mae rhaid i nhw roi cyfle iddo fe. Y peth triennus rili yw bod dim rhywun just i fas fel Roberts neu Davies neu chymod, rhywun sydd yn brofiadol wrth i ymyl neu Hadley Parks, wrth gwrs. Rhywun fel yna. Beth am y canolwyr de? Beth byddwch chi'n neud? Wel, fi wedi sôn yn gynharach, mae'n elfen o fi yn meddwl
falle, os mae'n werth. Fi'n meddwl mae Ben Thomas yn chwarae o'r really dda, a mae'n i dangos fe i Gydydd, ond mae gymaint o sôn am, mae gymaint o fel pwysau arno fe ar hyn o bryd. Falle mae'n werth roi rhywun fel Joe Hawkins mewn, fel rhif 12, Yeah. sy'n... Maen nhw'n chwaraewyr debyg i raddau, ond maen nhw'n chwaraewyr wahanol, a fi'n meddwl mae jyst yn cynnig rhywbeth arall. A when fi'n meddwl cadw at Eddie James, um, rhif 13, beth chi'n meddwl? Yeah, dwi'n yn bersonol byddwn ni'n mynd James 12, Watkin Ie. 13. Right? Dyna beth byddwn ni'n neud. Di hwnna ddim wedi digwydd. So nhw'n mynd i so nhw'n mynd i aberthu'r stael ar ôl un gêm. Just achos bod pethau wedi mynd yn Ie. anghywir. So maen nhw'n mynd i calw ball player 12. Yn bersonol byddwn ni'n mynd gyda Hawkins. Dwi'n hoff iawn ohono fe. Mae'n dweud lot bod Nigel Davies wedi dod yn ôl i Scarlets, a mae fe wedi mynd syth i 12. Falle bod yn ironic bod Costello nôl o ddiar i anna fe, ond dyna lle mae fe ar ei gorau. Mae e'n pasio'n dda, mae e'n cicio'n dda, mae'n cario, mae'n taclo. Yr unig peth byddwn ni'n dweud am Hawkins yw, odi e digon o gymeriad i fod 12 na yn test rugby. Mae angen i chi fod tymed bach yn arrogant, mae angen i chi fod bach yn agresif, mae angen i chi bach o alpha male. A ni falle ddim wedi gweld hwnna gan Hawkins eto. Yn sicr wnaethon ni ddim gweld yn y gweilch. Kieran Williams yn cadw fe mas. Yn amlwg oedd Gatland a Pifac yn hoffi fe, a nath e chwarae dros Cymru cyn iddo fe cael ei le yn gyfan gwbl yn y gweilch. Nath e ddim digwydd cweit iddo fe yn Exeter, ond dyna'i safle fe fi'n credu. A pe bai ni'n gallu gweld fe yn bach fwy hyderus, yn gwthio hunan i'r blaen. Fel wedys i, ti bach mwy o alpha male yn dod mas. Fi'n credu bod yn gallu bod yn chwaraewr special iawn. Byddwn ni'n... Os oedd rhaid ni wario ball player, byddwn ni'n wario fe. Ac os ni chi'n wario fe fyna, fi'n credu mae rhaid i chi cadw Eddie James. Dyw Eddie James ddim wedi gwneud dim byd yn anghywir. Hoff iawn o Owen Watkin, a chymod, mae rhaid i Cymru amddiffyn yn well, a fi'n credu os oedd e yn y tîm byddwn ni yn amddiffyn yn well, ond chi'n colli rhywfaint o attacking edge na, yn enwedig yn y Sianeli eang na, lle mae Eddie James yn cwlffin o foi, yn gyflym, ac yn real handful. So fi'n cytuno gyda ti, Hawkins a James. Ddim yn siŵr os mae hwnna'n mynd i ddigwydd, ond fi'n cytuno gyda ti, dyna beth dylse ddigwydd. Beth am y tri all? So ban fi yw, fi'n meddwl cadw Josh Adams am y profiad, a wedyn hefyd ni wedi sôn am bod Rhys Sandwich yn chwarae'n dda. Ban fi yw cael Mason Grady, rhif 14, a falle mae hwnna'n fi dangos tuedd Caerdydd, ond fi'n meddwl mae diffyg boys mawr yn Carfan Cymru, a fi'n meddwl mae angen, mae Mason Grady'n fel 6'5", fi'n meddwl, a bron fel just gweld os mae'n gweithio. Mae wedi bod mas gyda Anaf am spel, a dim ond jyst i dod nôl, fi'n meddwl, just ar ôl y hydref. Ond fi'n meddwl mae angen weld os mae'n bwy mor fawr, a mae falle pethau bod e ddim yn digon. Ban fi yw yn sicr i Gydydd, fi'n meddwl mae'n canolor, ond sa'n disgwyl fe chwarae yn y canol i Cymru reit nawr. Ond ie, fi'n credu just cael bwy mawr fyna i roi fach o bwysau, ond fel fi'n dweud na nawr, fi yn cofio bod P.A. Barry yn chwarae, so mae hwnna'n mynd i bod falle yn gêm anodd i taflu rhywun fel Brady mewn i. Beth chi'n meddwl? Ie, am y reswm bod Bieli Biare i mynd i fod yna, a ddim cweith yn siŵr ble bydd Grady yn dod ymlaen, neu lle chwyth neu dde, ond bydd rhaid fe bod yn barod i wneud y ddau. O bosib byddwn ni oherwydd
natur amddiffyn ar yr asgell yn erbyn rhywun fel Biel i Biarau, byddwn ni'n mynd am mi. Jyst am yr ystwythder a'r gallu i marcio a darllen y chwarae. Gan gofio bod bron o bod pawb yn y byd yn stryglo gyda Biel i Biarau anyway. Yeah. So, fi'n credu maen nhw'n mynd i cadw Ellis mi. Dwi'n credu bod Tommy Rogers yn neud unbeth yn anghywir. Hat-trick yn Oh. erbyn, a hat-trick dal, hat-trick Tommy Rogers yn erbyn yr All Blacks yn well na hat-trick Arundel yn erbyn ni. Yeah. Ond fi'n credu maen nhw'n mynd i mynd am mi, ond byddwn ni'n bendant yn ystyried rhywun arall. O'n i bach yn siwmyn, fi yn licio y ffordd mae fe'n ymosod mi, a mae fe'n dda iawn yn yr awyr. A ni'n gallu cael mwy allan o fe os ni'n gallu cicio'n gywir iddo fe. Ond o'n i yn siomedig gyda'i amddiffyn e. O'n i'n meddwl o bryd i'w gilydd, lunging desperate tackles, ond weithiau mae rhaid i chi roi rhywbeth mewn i tackle yn ytrach na just grabo. A Yeah. bydde well i fi gweld rhywun fwy gorfforol fel Max Llewellyn neu Mason Grady neu chymod, y boes mawr ar yr asgell sydd yn gallu rhoi rhywfaint mwy o'r gêm gorfforol a hefyd mae'n datganiad i ddweud dyma beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i fod yn gorfforol yn erbyn chi. So, byddwn ni'n mynd gyda, fel ti'n dweud, mynd gyda Adams fel person profiadol, Zamet 15 a Mason Grady neu Tommy Rogers fanna. Ond fi yn gweld bod nhw'n mynd i cadw mi am cysondeb nhw hefyd. Felly dyna fe. Wel, pob lwc i Gymru. Fi'n credu maen nhw angen e. Yeah. Bendant. A fi'n credu os ni'n gallu gwella elfennau o ardaloedd fel yr amddiffyn, y disgyblaeth, mae yna rhywfaint o obaith a fi'n credu bod, fel ti'n dweud, adeiladu mewn i'r tournament, achos fi'n credu bod yr Alban mor dda â ni, a dwi ddim yn gweld nhw'n curo Lloegr. Bod byddai'n cefnogi nhw yn amlwg, ond dwi ddim yn gweld nhw. Fi'n credu bod nhw yn gweithygu ac yn gneiddio ac yn dod i diwedd i oes nhw fel petai. Peth truenus yw bod rhaid i ni ceisio darganfod rhywfaint o ffom a cryfder mwyn cael gap rhywfaint. Ie. Ie, cytuno. Oce, felly dyna fe am y tro, a fel wedys i, dau dyn dwl yn y cell cosp. Falle tro nesaf, gewn ni dau dyn arall yn y cell cosp i wneud rhif 4 y rhif hyd, fel oedd e penwythnos diwethaf. Felly, joio'r penwythnos, Andrew, a fi gobeithio newn ni cwrdd wythnos nesaf gyda rhywfaint mwy o bositifrwydd a rhywbeth i ddathlu. Ie, yn sicr. Diolch, Daf. Diolch yn fawr. Noswaith dda.